ដែលយើងធ្វើការជាមួយអេនកូរ៉េនេះដាក់ដើម្បីទុកបន្ថែមឬក៏យើងចង់ញែកជាពីរបានដែកកងផ្សេង một cặp xe luôn một cặp xe của bạn là tay tôi tao kể lại thời trang này vì đại con như mình nhập về nữa chẳng những bộ cho nên là cũng làm cắt thô xe này nó bộ cho cho mùi nó cũng làm nó bỏ em phải im mất bán những chai đó một cặp mùi nát là dân trọc ra xin lạp đặt một thân mình còn dân chẳng đó ok đi chơi rụt những chiều cắt xe nó bị chênh chạy để lưu sân nó sẽ cao như vậy ការកែនេះបើយើងអេនកូរ៉េរបស់បេតុងប្រឡាយសេកាវិញទីកាប់ក្រោយនឹងហ្នឹងក៏ជាបេតុងគឺមានពីវិធីធំធំទី1គឺគេទៅគុំដំអេនកូរ៉េជាងណាប្រមាណដើម្បីទប់កម្លាំងបាននេះដើម្បីការពារកម្លាំងក្នុងដែលមាននៅក្នុងបេតុងខ្ពស់លើពីលក្ខខណ្ឌកំណត់ហើយទី2គេមានដែកជួយទប់ស្លឹកធីងណាចង់ល្បែងរបស់គុំគុំគ្នាបាទជាងមើលការកែនេះទៅគុំអេនកូរ៉េ នៅក្នុងនេះយើងដាក់ទី1យើងនិយាយពីរយៈពេលទី7ជុំគំឡាំងសកតជុំក្នុងក្រុមគុំអញ្ចឹងយើងប្រើសម័យកាលអំពើចុច2នេះណាប៉ុន្តែសម័យកាលនោះមិនត្រូវឲ្យនេះលើសពី1.5នេះអាចព្រឹមស៊ីអាយណាយាយបាទនេះមកអាចមើលរូបសិក្សាអត់ទេបាទអានេះវាស្លឹកជាង single អានេះសម្រាប់ជាគូបាទអញ្ចឹងយើងមើលតទៀតគណៈពេលដែលមានបន្ទុកប្រើប្រាស់វិញយើងប្រើសម័យកាលអំពើចុច3នេះបាទតែត្រូវលក្ខខណ្ឌនេះត្រូវតទៅជាងស្មោះ នឹងមើលតទៅទៀតនិយាយពីដៃទុំស្វីតធីងម្ដងណាមិញអេនក្រេតទេអេនក្រេតណាបេសផ្លេតវាឲ្យយើងមើលស្វីតធីងបាទក្នុងស្វីតធីងនេះដូចគ្នាស្វីតធីងយើងមើលរូបអីជាខ្ញុំសម្រាយនៅក្នុងរូបហ្នឹងអាចតាមបានណានេះខ្ញុំសម្រាយនិយាយលក្ខខណ្ឌមិនត្រូវតាមណាយើងមើលយើងមានកម្លាំងខ្សែអ្នកបុកមុនចឹងណាបាទ อันนี้ยังเกี่ยวกับกําลังสกอตแบบจูนลงไปลงบางกาในนาซีดีนะตั้งซีดีกําลังพุ่งด้วยมีคอมเพรสเซอร์อย่างนี้นะเทนเซอร์มันจะคอมเพรสเซอร์อย่างนั้นสไตล์มันเรียนอันนี้ตามตึกเด็กตามเป็นซียูนะนี่นี่นะตรงสุดท้ายเห็นมันออกไหมมาอันนี้ปลาเตะเอพีใจเอมวยมาเนี้ยปลาเตะดูเบสเพลทเยอะ ok อันนี้ยังรูมเหมือนนั่นคือยังเดี๋ยวปีนี่อันนี้ตามยังเมื่อไปเลอวะเนี้ยมาผมหลังเมื่อไปเลอวะเนี้ยนำมาตั้งหมวกกัดเป็นยังไงจะรูมนั่งมาเลยนั่งยังยิบสเตรสตามติดชอแล้วได้สเตรสหมดหลอกเป็นยังไงติดชอโอเคแล้วยังเมื่อไม่ยังนี่ยังเมื่อตอนนี้ยังเมื่อกัดในเอ็กซ์เพรสเมนต์แต่มวยแต่มาจอมรามเนี่ยจะแสดงเทียร์การเนี้ยนะ บางกำลังบุกมาชนมอมีคอมเพรสชันบนเวียนะปอดมอเทนชันนะคอมเพรสชันบนองแกนคอมเพรสชันแต่ได้ระเบิดมวยกระดาลงไปคือเทนชันนะบางสเตนส์บุสติงโมเมนต์เป็นยังไงใช่ยังไงบุกไหลตามแบบจำลองระบบถนนซ้อนระบบบิ๊กโมดอลเป็นยังไงนี่ปีใจเอ็มนะอยู่ที่ประตูมันสายใจมันได้อยู่ในกลาบไตปุ๊บยังอาจจะที่ดูในปอบานเลย บ่านี่นี่นะนี่เราเลยตัวนี้มันไม่ตกจบเจ้าอย่างไรเมื่อนี้มุมมองในเรื่องนี้นะอย่าละมุมมองเวบ่านี่อย่างไรการเมื่อมองแต่ที่เมื่อแต่กระดามมุมมองดิฉันจะแสดงตัวนี้นะโอเคยังนี้เกี่ยวกับสไลด์ยังใจ บอกมองหาจุดเก็บเปิดจุดเปิดแล้วจะได้การมาตรงนี้นะบ่า
chúng xem là mô mỏng âm bì để những ai lo bán cứ những người ta xem mấy cam và chút buồn á nè trong vụ này âm bì ai lo bán á và chút buồn này tốt một tiết nhưng mà âm nhưng xem lại to tiết nhưng rõ này âm bì với những vùng lại to tiết máu nhưng xoan còn lại khăn nữa và với mấy cam và chút gram chúng ta việc mấy cam và chút buồn và chút gram này nhưng ai tin rồi làm thì bì để cả làm bàn tam là dạng này nói chung nghiêm quá thiệp nghiêm quá này nó chọn không thị bì như chúng tôi cho đi nó mà là được nè mà mấy cam cơ chuyện của mình chúng nó pe là tiền như là tô ba gặp lắm tiền thị bí tạm biệt mấy cam cơ chuyện của mình đang hái có ai nó bảo được mà đại tục nó snap press ASB bao nhiêu bớt thình bao nhiêu này tạm là dạy đại nè mình cơ chuyện bao nhiêu nè và ok, to có tiết những nghiệp bị đặt đại em phải bị sầm mặt nhiều với nhá, lời còn cái sầm mặt mình nhá. Anh ấy bị chấn nhưng vợ chồng mới của thân đồng chờ mà dân vợ chồng mới của sled nhưng đi ra nhá à tầm mua sinh con mà như bà này nhá. Bà ấy bị phí riêng với trẻ mình nhá, già là một mỏng nhận đằng nhá, quên một lại nhá, trên trẻ mình nhá. Và nhớ những cặp mà sợ sàng là anh sẽ làm phải là anh ấy chứ nhá, mình bị dồn. Ok, đi luôn đây những gì mình đã xâm rãi của thằng lờ mình á, còn những lờ mình nó còn nói dương thì nè dương ai thì tăng này cặp mình bất kỳ mô mình bình dương á thì phận mát cứ chỉ thì tăng này cũng làm cặp mình làm lại smart zone á hai cá sản mặt dạy dùng này ít nó còn rụt thì bởi chừng bày khô nhớ nó chia đồng này nên cũng làm cặp smart zone á bởi vì những ảnh tiên bán xe mấy ca bởi vì chúng ta nhìn một ra và chứ những ai rõ ích quý mọi tiên tăng trong tiên tăng nào mới cứ đủ một lý do ra bởi vì chúng chúng ta nhận rút tìm bởi chúng mấy con nó đoán bất tìm mô mên tiệm bản mà ai rõ bán tăng bởi vậy nhưng ảnh tiên bán xe mấy ca là cái đó mình bởi chúng ta đọc tụng một ra âm bì spoiling moment nó mình đồng lại tệ bạc mát trong tí tăng ra là về nhé để chia đồng này để hôm lắng cắt smart zone mọc này nhé tam nhận phơi chuyện mấy ngộ mình ngại ra mấy cả ông ấy xin nhé phơi chuyện đối với đấy những ai có bursting moment tam nhận mấy cả phơi chuyện đọc tin nhé mà ok đại khi BGA ở BGA những ai tam này bàn nhé đây này và đích cầm lăng kia không từ chỗ nhé đặc biệt là trên pi spoiling nhưng ai kể này bạn ta rồi cảm bớt chơi đọc bài này bạn rồi mà đại ca pi snap đây là mới tụng nâng cầm lăng tí nó không từ đầu chỗ đặc biệt trên pi mô mong bursting còn nhớ nâng spoiling ai kể này bạn ta mình sẽ mấy ca cầm bớt chơi đọc bốn nâng sẽ mấy ca bớt chơi đọc rằng anh ấy sẽ là bursting anh ấy sẽ là spoiling nhé mà nâng đây để bị encourage bị đặt sầm mặt này, lâu dần bị encourage muối, bị encourage tầm muối vậy, đặt nó bị càng cao mình vậy, cả này để đặt nó càng cao mình vậy nhỉ, và chân bị stress, đau bị mệt mỏi nhà nó, cả bị phải làm gì nó này, mình cũng lắng như thế tới này, càng khó này, càng depression. Ok, chân dừng mơ lý chỉ ca cùng lại mà nhân em phải tâm nhiên đó mà chẳng nó không nói có ra khó lệ khăn ca kẻ này nó tự đau tự cho nó kẻ này bằng mặt ai cũng sẽ làm rẽ có ai bà sẽ mấy cả đời nghĩa tên cả nấy em phải tên tí đã sợ mặt nghĩa này bài bà đồng lại ở bí dân chạy chạy bì với nhà ở bí ở đây dân chạy chạy bì đó thằng lớn này dân tại này có ok đi chẳng hạn an bàn nha xin lỗi nó nhưng mà ca kẻ niệm thì chẳng nhưng phở của anh ấy lập đi tài thương slep hơn những chứng phần lại hàn mình trước bàn phở của nó nhắc lòng tập chân đi nhưng kẻ niệm bạn mà này càng trông á anh có lấy xôn hơn nhưng bạn mình phải càng trông còn nhớ phải tìm cảm là mình một cặp nhưng bao làm tập của mày đó
không phải chơi cặp môi này rụ và chơi cặp môi nó đã bật đèn đông qua cao nhưng đó riêng trên này bảy tập tỷ nó bằng phong với mặt đập mặt tập để cùng làm thì ai cũng vấn đấy thì y vấn đấy every gì ai cũng vấn đấy every gì vấn đấy đó mà chúng ta một người chấn chúng ai chạy nghe tập bố ban list biến mất building stack như thế đó là một building stack chấm đủ như lo là tây dần là tây việt mà này tạm dừng móc đầu móc nhưng mà lại làm tiếp tục khi mình tục như vậy cho như lại rồi bàn còn lắng chạy làm thì mình mất bàn chứ building stack ăn nhát của phần này rồi mà thấy những sự sân của nhóm ok ở những bên stay ăn nhát lại thành những như từ đây mấy những cái nhóm tròn thì mặt kè rồi rồi chứ lại thành những certify ok những bài nhá để tôi những bên stay chứ đặc biệt là para của tổng nhóm còn những bên stay mà những bên stay ăn nhát có ok được như nát và tập tục thì chân ruột mình nát và mài mài như vậy đó này và mới như vậy âm bí nhân para tam rung mừng mừng ngót mà còn lại những gì mà chắc là kẻ nhiệt đại tục mừng speaking mừng nhớ cái chàng là và tam tự cho mừng ngót mà mừng mà thì bị những tam rung mừng sẽ tam một rung mừng thằng lơ là hai em ấy đó mà cái para tam para đại mừng đọc liền đó và mà tất cả mà còn lại nhân đại tốt cho tốt ban của bạn speaking mừng nhớ đây của tam đó và hãy đại tổng lượng speaking lo tam tự đề mình tăng cho nó tam tự đề mà